أجمعين. InsyaAllah berkenan dengan hati Allah, kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, yang mana kita telah sampai kepada fasal yang mengatakan fadilatul ta'allum. Ini adalah berkenaan dengan kelebihan belajar ilmu, dan kita telah sampai ini kepada bahagian yang mana beliau mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam, bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, yakni mempelajari ilmu adalah wajib atas tiap-tiap orang Islam. Dan hadis ini adalah hadis yang masyhur, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan mempelajari ilmu agama yang mendekatkan diri kepada Allah adalah satu kewajiban bagi tiap-tiap muslim, yang lelaki dan juga wanita. Maka daripada sini ulama kita mengatakan hukumnya adalah fardu ain. Dari ilmu ini ada fardu ain, ada fardu kifayah. Fardu ain maksudnya wajib atas tiap-tiap orang Islam. Tiap-tiap orang Islam yang sudah baligh wajib mereka mempelajari. Ini kita mengatakan fardu ain. Kita ada lagi satu jenis adalah fardu kifayah. Fardu kifayah maksudnya dia diwajibkan atas sesuatu masyarakat muslim. Kalau ada sebahagian orang Islam melakukannya, maka kewajipan itu terangkat. Ini adalah fardu kifayah. Jadi ada ilmu yang fardu ain, ada yang fardu kifayah. Yang dimaksudkan dengan ilmu fardu ain adalah ilmu yang diwajibkan kita mempelajarinya, seperti mempelajari perkara-perkara yang diwajibkan kita melaksanakannya, seperti solat dan puasa dan haji dan sebagainya. Ya. Kita ada, bila kita mengatakan fardu ain, ilmu yang di fardu ain maksudnya perkara yang diwajibkan kita mempelajarinya. Ini berdasarkan dengan amalan yang diwajibkan. Sebagai misal kita mengatakan salat diwajibkan, kita melakukannya, dan kita tidak mampu melakukan salat melainkan kita mempelajari tentang salat, maka mempelajari tentang salat ini menjadi wajib. Ini kita mengatakan fardu ain, sebab salat adalah fardu. Manakala fardu kifayah, perkara-perkara yang ini ataupun ilmu fardu kifayah yang diwajibkan atas masyarakat seorang muslim. Misalnya ini mempelajari cara-cara melakukan ijtihad. Cara melakukan ijtihad. Satu orang yang misalan, kalau dia tinggal dalam satu masyarakat, tidak ada orang yang dapat memberikan misalan fatwa ataupun yang ini melihat yang ini kepada dalil-dalil misalan untuk mencari penyelesaian yang bagi masalah yang dihadapi oleh orang Islam. Maka ini hukumnya fardu kifayah. Dalam tiap-tiap masyarakat mesti ada orang yang mempelajari ilmu usulul fiqh yang mampu melakukan ijtihad. Ini adalah misal kita mengatakan ilmu fardu kifayah. Begitu juga daripada ilmu fardu kifayah adalah mempelajari bab jinayat. Kita dalam ilmu fikih, kita ada bab muamalat dan kita ada bab ini jinayat. Jadi ini juga adalah dikirakan sebagai fardu kifayah. Begitu juga dengan perkara-perkara yang bersangkut paut yakni dengan ilmu faraid. Ya, sangkut paut dengan ilmu faraid ini juga dikirakan sebagai fardu kifayah. Kalau sekiranya kita tinggal dalam satu masyarakat, tidak ada orang mengetahui tentang perkara ini, semua berdosa. Jadi ada ilmu yang diwajibkan, ada ilmu yang diwajibkan secara kifayah. Maka beliau mengatakan waqala alaihi salatu wassalam, al-ilmu khazain miftahuha as-su'al. Jadi Nabi mengatakan ilmu ini adalah seperti khazanah, dan kunci bagi khazanah adalah soal. Kunci yang dibagi khazanah adalah soal. Ini apa maksudnya? Sekarang kalau kita mempelajari satu ilmu misalnya, lepas itu kita tak faham. Bila kita tak faham, kita pun tak tanya. Jadi apabila kita tak tanya, terus yang ini kita tidak akan faham. Jadi Nabi mengatakan pintu yang dibagi mendapati ilmu adalah dengan bertanya. Sebab kadang-kadang kita belajar ilmu, tak semua ini ilmu yang mudah, ada yang susah. Sebagai misal mempelajari ilmu akidah misalnya, ada perkara-perkara yang susah.
Kadang-kadang kita nak faham satu perkara yang ini memerlukan 5 kali nak merajaah. Begitu juga dengan ilmu fiqh misalnya. Dalam bab tayamum ada perkara-perkara yang susah. Begitu juga dalam bab haid, begitu juga dalam bab istikhlaful imam sebagai misal. Ini semua adalah bab-bab yang sangat susah. Biasanya memerlukan kita baca dan tanya dan baca dan tanya dan baca. Alhamdulillah akhirnya Allah kasi faham. Ada sebahagian ada kadang-kadang yang ilmu yang begitu, tak semua yang seperti ABC. Betul ke tidak? Jadi orang yang bijak, ada orang yang tanya kalau dia tak tahu. Tapi kalau diam saja, kalau tak faham ini pun diam sahaja, maka dia terus tidak akan faham. Maka Nabi SAW mengibaratkan ilmu ini sebagai khazain. Nabi mengatakan dia sebagai khizanah. Kita kalau ada store misalnya, orang mengatakan dalam store ini ada banyak emas dan perak, awak boleh ambil free. Dalam bilik ini ada semua duit dan emas dan sebagainya, tapi kunci tak ada. Jadi macam mana? Jadi ibarat ini, ilmu ini dikatakan dia sebagai khizanah, tetapi mesti ada kunci ni, the lock. Maka kuncinya as-su'al, miftahuha as-su'al, menanya. Itu sebab menanya soal ini ada kelebihan yang ada padanya. Tetapi soalan juga harus ditanya dengan soalan yang betul. Sebab ada soalan yang tidak sepatutnya ditanya kalau sekiranya ia tidak membawa apa-apa manfaat. Sebab dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu Wa Taala mengecam Bani Israel sebab banyak sangat tanya. Kenapa? Sebab mereka tanya perkara-perkara yang tidak memberikan manfaat kepada mereka. Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan, innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Allah memerintahkan kamu untuk sembelih lembu. Jadi mereka mula tanya pula. Sebab asalnya mereka tak suka benda ni. Mereka mengatakan, kita nak tanya Nabi Musa siapa yang bunuh saudara kami, dia suruh kita sembelih lembu pula. Jadi mereka nak mengentingkan Nabi Musa AS. Apa cerita ni? Apa kena-mengena sembelih lembu ini dengan bunuh orang? Jadi mereka dengan kesombongan mereka menanyakan kepada Nabi Musa, ma launuha? Apa yang ni color ni? Kau suruh kami yang disembelih ini lembu, mana kita nak cari? Apa yang dia punya color? Dan mereka menanyakan soalan ini seolah-olah mengejek kepada Nabi Musa AS. Tapi masalahnya apa? Lebih banyak mereka tanya, lebih susah yang ini jadi. Balik-balik mereka diperintahkan untuk sembelih lembu. Tetapi selepas itu dia tanya sama ada lembu ini digunakan di sawah padi ke tidak di sawah padi. Adakah lembu ini warnanya bagaimana? Maka dikatakan lembunya adalah warna kuning ke kuningan. Masya Allah, mana nak cari? Susah. Dan begitu juga lembu ini pula tidak digunakan di sawah padi, disimpan. Jadi mereka cari dan cari, akhirnya mereka nak give up. Akhirnya dapat orang tu pun jual dengan harga yang tinggi. Tetapi subhanallah, dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, akhirnya dapat tahu siapa si pembunuh. Sebab diperintahkan diambil daging itu diletakkan atas mayat. Mayat bangun. Dan mayat mengatakan pembunuhnya adalah fulan bin fulan. Ini berlaku pada zaman Nabi Musa AS. Maka Nabi SAW juga mengecam orang yang banyak menanya. Kalau sekiranya dia tanya bukan nak manfaat, dia tanya nak mengejek, ini musibah. Ini akan datang kepada perkara yang menghilangkan barakah ilmu. Tetapi kalau satu orang itu dia jahil, dia tidak mengetahui misalan, maka dia akan mendapatkan manfaat kalau dia bertanya. Maka seterusnya Nabi mengatakan al-ilmu khazain miftahu as-su'al ala fas'alu fa innahu yu'jaru fihi arba'ah. Hendaklah kamu bertanya, sebab dengan bertanya 4 orang akan dapat manfaat. Masya Allah, satu orang bertanya 4 orang dapat manfaat. Siapakah ini 4 orang? Pertama sekali as-sa'il, orang yang bertanya ini, dia akan dapat manfaat. Yang kedua al-alim, orang yang ditanya. Sebab ini orang yang ditanya juga mendapat manfaat. Bila dia menjawab, dia dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini dia telah membantu menjawab kemusykilan. Yang ketiga wal mustami', ada orang yang dia dengar, dia juga dapat manfaat. Itu sebab sahabat Nabi SAW, mereka suka kalau Arab Badui datang tanya soal. Suka mereka. Sebab ada soal-soal yang mereka tidak akan tanya Nabi SAW.
Badui dia akan tanya. Nampak tak? Jadi Arab Badui ni bila dia datang kepada Nabi SAW, biasa dia tanya soalan-soalan yang agak pelik sikit orang nak tanya. Yang ni seorang Arab Badui datang kepada Nabi SAW, ini dia mengatakan, "Ya Rasulullah, bilakah kiamat?" Yang ni tiba-tiba. Jadi orang semua tanya yang ni, bagaimana kita nak solat ya Rasulullah, bagaimana begini. Tiba-tiba ini orang ini datang, dia tanya pasal kiamat pula. Maka Nabi SAW ini menjawab kepadanya, mengatakan, apa persiapan yang telah engkau buat untuk menghadapi kiamat? Nampak tak? Ini psikologi. Sebab orang ini, dia tanya yang ini dia tanya bila kiamat, mata sa'ah dia mengatakan. Maka Nabi mengatakan, apa yang kau telah siapkan yang ini kalau apabila datangnya kiamat? Dia mengatakan, tidak ada apa-apa ya Rasulullah. Aku tak ada apa-apa persiapan, kecuali aku cinta kepada Allah dan Rasulnya. Ini Badui ini mengatakan, kecuali yang ini aku cinta ini kepada Allah dan Rasulnya. Maka Nabi mengatakan, al-mar'u ma'aman ahab, yakni seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang yang dia cinta. Jadi Anas radhiyallahu anhu mengatakan, semenjak itu hati aku merasa sangat bahagia dengan ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab aku mengetahui aku cinta kepada Nabi dan aku cinta kepada Allah. Maka aku mengharapkan dikumpulkan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam ini pada hari kiamat. Jadi ini banyak berlaku ini pada zaman Nabi, dan para sahabat radhiyallahu anhum kita lihat mereka banyak bertanya. Mereka banyak bertanya ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada hadis yang Nabi mengatakan, misalan yakni seorang ini yang meninggalkan solat ini dimasukkan neraka satu hukum. Sahabat menanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ini hukum ini apa? Hukum ini 80 sana, 80 tahun. Jadi biasanya mereka akan bertanya kalau sekiranya mereka tidak memahami. Jadi yang pertama adalah orang yang bertanya, yang kedua adalah orang yang ditanya, yang ketiga adalah orang yang mendengar, yang keempat yang akan dapat manfaat adalah orang yang suka kepada ilmu. Orang yang suka ini kepada ilmu ini juga akan mendapatkan manfaat. Ini dia tidak dengar, tetapi dia berada di situ, tapi dia juga akan mendapat manfaat daripada barakah majlis yang tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Kita berhenti di sini insya-Allah, dan kita akan sambung yang ini pada kali yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita barakah insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal du'ana innaka sami'ul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, wakhtim bisalihati a'malan wa ajina Allah karim fadl subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.